pisang itu daunnya sampai rusak semua sama kayak yang di belakang rumah. Anginnya kenceng banget jangan hujan. Gue nggak bisa makan hari ini. Lucu sih. Mendungnya gede banget deh, mendungnya hitam banget, hujannya kayak mau gede gitu. Kita lihat sampai hitam gitu banget. Mudah-mudahan sampai rumah nggak kehujanan. Masih ada yang mau dibeli lagi. Ayam buat anak-anak baru beli lele goreng setengah matang. Udah turun, gerimisnya turun deh. Awannya serem banget.